Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa sallim tasliman katsiran katsira wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana anfa'na ma 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa ahbabana wa jami'al muslimin wal muslimat bi rahmatika arhamar rahimin. Ya hayyu ya qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Ya hayyu ya qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Ya hayyu ya qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Walhamdulillahil alamin. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Jemaah yang dirahmati Allah sekalian, kita masih bersama lembaran tadabbur Quran, satu langkah mencegah wabak COVID-19. Kita sudah bicara petikan 1, 2, 3, 4, 5, dan 6. Semuanya ada 10 petikan ya. 10 pun kita sudah bicara juga secara ringkas kemarin. Sekarang kita semak semula petikan 6 dan 10 dan selanjutnya nanti. Dalam petikan 6 Allah memperingatkan dalam ayat yang pendek sekali ya. Patutnya ayat ini melekat di hati. Ayat itu karena melekat di hati. Kalau tak melekat, tujuannya mengubat hati. Macam mana nak mengubat hati? Karena bertempatlah ayat itu di hati ya. Tapi kalau ayat Quran dah bertempat di hati, berusahalah macam mana supaya kalamullah itu ada space-nya di hati itu. Kalau tidak, hati itu akan diisi oleh benda lain. Itu masalah. Bila hati itu diisi oleh benda lain, hati itu bermasalah. Kenapa? Karena hati itu diciptakan untuk mencintai Allah. Kata ulama, makanan asas hati ada al-hubbu, cinta. Cinta Allah, cinta kalamullah, cinta zikrullah dan lain-lain sebagainya. Cinta Rasulullah, cinta aulia Allah, cinta yang mengajak kita untuk mencintai Allah. Dalam satu doa itu Allah mengajar Rasulnya sallallahu alaihi wasallam berdoa, as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribu ila hubbik. 3 cinta yang diminta dalam doa itu. Jangan lupa ya, jangan tak pernah meminta. Ini doa yang diajar oleh Allah Subhanahu wa taala kepada nabinya. Dah banyak kali dikasih tahu dah ya, dan dah dikasih kertasnya pun sudah, stikernya pun dah dibuat dulu lama sudah ya. 3 cinta yang diminta, as'aluka hubbak, aku menagih cintamu ya Allah. Semailah benih cintamu di dalam hatiku ya Allah. Kalau benda itu dapat, selesai masalah ya. Kalau orang itu dicintai dan mencintai, al-muhibbu wal muhabb kata ulama. Orang itu mesti mencintai dan dicintai. Kalau sudah dicintai selesai masalahnya. Tayyib. As'aluka hubbak, aku meminta agar mencintaimu ya Allah. Wa hubba man yuhibbuk, mencintai orang yang cinta kepadamu ya Allah. Kita mesti dekat dengan para pecinta. Tapi kalau para pecinta tidak ada di hati, tidak ada orang yang kita cintai, itu bukan jalan yang betul. Kalau dia tidak mencintai orang mencintai Allah, nanti hatinya akan dijajah oleh cinta lain. Subhanallah. Mencintai orang mencintai Allah. Yang ketiga, mencintai faktor yang membina kecintaan kita kepada Allah. Dalam hidup ini banyak faktor yang mencuri cinta, yang memesongkan cinta. Boleh dilihat nanti contohnya surat Taubah ya.
Faktor-faktor yang menyebab cinta itu terpesong bukan kepada Allah, kepada selain Allah, itu masalah. Sudah ada peringatan dalam Al-Quran. Nas'alullah al-afwa wal afiyah. Semoga Allah merahmati kita semuanya. Halaman 190 ayat 24. Faktor-faktor yang membuat cinta itu terpesong bukan tertumpu kepada Allah, tidak fokus kepada Allah. Boleh kita baca ayat ini ya. Untung-untungnya kalau ada Quran di tangan ya, boleh baca, boleh tengok. Itu tandanya cinta. Tapi kalau tak boleh pegang Quran, mintalah kepada Allah, ya Allah, kenapalah tanganku tak boleh pegang Quran ya Allah. Tolonglah ya Allah. Itu doa yang dikasih kemarin. Allahumma inni ala zikrika wa syukrika husni ibadatik. Kalau tangan tak boleh pegang Quran, mintalah kepada Allah, ya Allah, apalah tanganku ini ya Allah. Pegang benda lain boleh berjam-jam ya Allah, pegang Quran tak boleh. Di masjid pun tak boleh pegang Quran ya Allah. Mintalah kepada Allah ya. Kalau tidak menyesal nanti itu. Tengok ini faktor yang memesongkan cinta. Ayo kita baca sama-sama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaikum minallahi wa rasulih wa jihadin fi sabilih fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrih wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Allahumma inna na'udzubika minal fisqi wal fasiqin. Nas'alullah al-'afwa wal 'afiyah. Nas'alullah al-'afwa wal 'afiyah. Allahumma 'afina wa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah. Allahumma 'afina wa'fu anna. Bila datang ayat mengancam seperti ini, wallahu la yahdil qaumal fasiqin, mintalah kepada Allah supaya dilindungi Allah. 8 faktor ya yang memasangkan cinta. Pertama, abaukum, ayah ibu datuk nenek. Abnaukum, anak menantu cucu dan cicit. Ikhwanukum, saudara mara, sahabat andai. Azwajukum, pasangan hidup, suami istri. Ashiratukum, ahli keluarga. Amwal, harta benda. Tijarah, bisnis. Yang ditakuti rugi. Wa masakin, rumah kediaman. Kalau benda inilah yang 8 ini, taradawnaha, lebih kamu utamakan, ahabba ilaikum, lebih kamu cintai minallahi wa rasulih, lebih kamu cintai faktor yang 8 itu daripada Allah dan Rasulnya, dan berjihad di jalan Allah. Fatarabbasu, tunggulah resikonya, tunggulah akibatnya, hatta ya'ti Allah bi amrih, sehingga Allah mendatangkan apa yang dia nak datangkan, termasuk COVID ya. Kalau kita kait dengan COVID, kenapa datang COVID? Karena cinta salah salur. Patut mencintai Allah, tapi cintai benda lain. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Allah tidak memberi hidayah kepada kaum yang fasik. Orang itu dianggap fasik. Fasik itu pedas ya, sangat pedas sekali. Patutnya kita tergolong kepada muttaqin, mukminin, muhsinin. Patutnya begitu ya. Salihin. Baik. Jadi ayat petikan 6 kita baca lagi semula ya. Tadi mukaddimah saja, sudah mau 10 menit ya. Kita lihat petikan 6, fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Kamu hendaklah senantiasa berzikrullah agar Allah mengingat kita ni. Kita ingin diingat Allah, kita banyak berzikrullah. Kita buat benda-benda yang Allah Ta'ala suka.
jauhi benda-benda yang Allah murka. Kalau kita berzikrullah, menyebut nama Allah, melaksanakan ketaatan kepada Allah, Allah akan mengingat kita ni. InsyaAllah kalau time wabak, Allah akan lindungi. Bila Allah mengingati orang tu, Allah akan lindungi dia. Kalaupun dia terkena juga, mudah-mudahan tidak terkena ya, masalahnya akan dimudahkan. Penyelesaiannya akan dimudahkan Allah. Banyak sudah cerita ya, banyak sudah cerita orang saleh yang rajin mengingati Allah. Dia menghadapi masalah yang rumit, masalahnya diselesaikan Allah dengan baik. Kemudian dikaitkan juga dengan washkuruli. Tadi uzkuruni, satu perintah ya. Yang kedua washkuruli, perintah kedua. Ayat yang pendek tidak sampai sebaris, ada dua perintah di sana. Perintah berzikir dan perintah bersyukur. Kalau orang itu berzikrullah, dia akan bersyukur. Ingat dia pagi-pagi ada azan. Oh, Allah memanggil ke rumahnya. Dia akan datang. Bila dia datang, dia bersyukur. Dia bersyukur, mengingati Allah. Mengingati Allah dengan memenuhi panggilan azan, mendengar azan, menyahut azan. Kalau boleh, seboleh-bolehnya datang sebelum azan. Seboleh-bolehnya lah ya. Datang sebelum azan, menyahut azan, menjawab azan, membaca zikir-zikir dalam azan, doa-doa azan. Subhanallah. Begitulah. Fazkuruni azkurkum. Ingatilah aku akan mengingat kamu, kata Allah. Bersyukurlah kepadaku. Dalam petikan 2, la in syakartum la azidannakum. Tengok ya. Dalam petikan 6 perintah bersyukur, bersyukurlah. Dalam petikan 2, la in syakartum la azidannakum. Kalau kamu bersyukur, nikmat itu akan ditambah Allah. Kesehatan yang disyukurkan akan lebih sehat, insyaallah, akan lebih berkah. Wala takfurun. Takfurun lawan washkuru. Jangan kufur. Dalam petikan 2, kalau kufur maka macam mana? Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Kalau kamu kufur, siaplah menerima nikmat Allah. Maaf, siaplah menerima azab Allah. Maaf ya. Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Kalau kamu kufur, kamu akan ditimpa azab yang dahsyat. La haula wala quwwata illa billah. Jadi dalam petikan 6 ayat pendek ini 2 kaedah untuk mencegah, usaha mencegah dari wabak COVID-19. Pertama zikrullah, yang kedua syukur lillah. Zikrullah wa syukru lillah. Itu yang diminta dalam doa yang diagihkan kemarin, yang sudah diagihkan sebelumnya juga. Doa yang diajar Rasulullah kepada sahabat yang dekat di hati baginda, Muaz bin Jabal. Apa katanya? Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Patutnya doa ini juga bertempat di hati ya. Kita perlu minta kepada Allah agar dibantu Allah. Kalau tidak dibantu Allah, apapun tak boleh. Itu maka kita diajar berdoa, Allahumma inni, ya Allah tolonglah diriku ini ya Allah, bantulah aku ya Allah. Kalau tak dibantunya, saya macam ini mungkin masih tidur. Pukul 7 masih tidur kan, barangkali. Allah tak bantu dia. Orang yang dibantu Allah mungkin pukul 3 sudah bangun, 3:30 sudah bangun, pukul 4 sudah bangun. Ikutlah ya, ikut bantuan Allah kepadanya. Ayo kita baca doa itu lagi. Kertasnya masih ada barangkali ya. Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Niatkan berdoa ya. Niatkan berdoa, doa berjamaah didengar oleh malaikat, disampaikan kepada Allah dan didengar oleh Allah. Didengar oleh malaikat dan penghuni langit. Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Baik, itulah petikan 6 ya. Zikir dan syukur. Mengandungi zikir dan syukur.
Zikir apa lawannya? Lawannya lalai. Zikir lawannya lalai. Lalai risikonya tinggi. Nah, kita bila berbicara tentang zikir karena lihat lawannya. Orang yang tak berzikir dikatakan orang lengah dan lalai. Tengok risiko tingginya risiko lengah dan lalai. Dalam surah Taubah tadi juga ada. Dalam surah lain ada juga. Boleh dilihat halaman 197 ayat 67 baris keempat dari bawah. Zikir lawannya apa? Lalai. Bahasa Al-Qur'annya apa? Nisyan. Nisyan, tapi orang Melayu tak biasa dengar karena tak belajar. Kalau belajar, ya, dengarlah ya. Orang yang tak berzikir orang tu nasi. Bukan nasi yang dimakan tu ya. Nasi. Nasiya yansa nasi. Tak biasa dengar dalam bahasa Melayu. Kenapa? Tak dibincang. Orang yang tidak berzikir dikatakan an-nasi atau nasi. Tengok ayatnya 3 patah perkataan saja dia. Nasullaha fanasiyahum. Katalah 4 patah perkataan. Nasullaha fanasiyahum. Itu saja diambil ya. Ayat ini dalam konteks apa? Konteks munafik. Cerita orang munafik. Boleh juga kita baca dari awal Al-Munafiquna. Ayat 67 halaman 197. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Al-munafiquna wal munafiqatu ba'dhuhum min ba'd. Ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Munafik lelaki, munafik perempuan sama tu, 2 kali 5 kata orang Melayu, sama tu. Mereka menyuruh kepada yang mungkar, melarang dari yang ma'ruf. Yang baik dilarang, yang tak baik disuruh. Wa yakbiduna aydiyahum, mereka susah nak keluar duit, kikir, kedekut. Orangnya kikir. Nasullah, orangnya lupa kepada Allah. Fanasiyahum, lalu Allah lupa mereka. Tidak dilagaunya datang ke masjid, tidak dipanggilnya, tidak disuruhnya tangannya pegang Quran, karena mereka lupa kepada Allah. Innal munafiqina humul fasiqun. Munafik itu fasik sebenarnya. Sama dengan ayat apa tadi? Ayat At-Taubah yang sebelum tadi. Fasik juga ujungnya. Itu satu ya. Satu lagi surah Hasyr. Ini risiko lupa kepada Allah ya. Tengok surah Al-Hasyr. Pedas juga di sana. Subhanallah. Surat Al-Hasyr halaman berapa? 548 ayat 19. Ayat ini selalu dibaca dalam salat, apalagi masjid bandar ya, selalu dibaca ini ayat ini. Dulu di sini selalu juga dibaca ayat 19. Baca sama-sama ya. Wala takunu, halaman 548 ayat 19. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wala takunu kallazina nasullah. Wala takunu kallazina nasullah fa'ansahum anfusahum. Ulaika humul fasiqun. Fasikun ya, tadi fasikun. Tengok pahitnya risiko ini. Wala takunu, kamu janganlah kalladzina nasullah,
seperti orang yang selalu lupa kepada Allah. Artinya jangan lupa. Akibatnya apa? Fa'ansahum anfusahum. Bila orang itu lupa kepada Allah, Allah kasih orang itu lupa, Allah jadikan Allah itu lupa terhadap kepentingan dirinya. Allah jadikan orang itu lupa terhadap kepentingan dirinya. Tadi dalam surah Munafik, surah At-Taubah, bila orang itu lupa kepada Allah, Allah melupakan mereka. Dalam surah Al-Hasyr, bila orang itu lupa kepada Allah, Allah jadikan orang itu lupa terhadap kepentingan dirinya. Lupa nak solat di awal waktu, lupa nak sembahyang sunat, lupa nak ke masjid, lupa nak menjawab azan, lupa nak pegang Quran, lupa. Lupa nak mikirkan ilmu, lupa yang nak mendekati orang saleh, lupa nak membaca bahan-bahan yang bermanfaat, yang dibacanya, yang dilihatnya, yang tak bermanfaat. Kenapa? Karena Allah tak jaga, dia lupa kepada Allah. Ulaika humul fasiqun. Ini terang di sini. Terang. Mereka lah golongan fasik. Fasik itu pedas ya. Fasik itu keluar daripada jalur ketaatan. Bukan lagi mukminun, bukan lagi muslihun, bukan lagi salihun dan lain-lain sebagainya. Itu dia ya. Jadi ayat 6 ini sangat perlu diperhatikan. Petikan 6 maksudnya ya. Fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Di samping ini kaedah, salah satu usaha atau kaedah untuk mencegah daripada Covid, dan ini juga untuk langkah kita untuk menyelamatkan diri kita dunia akhirat. Baik, kita cakap tadi nak semak semula petikan 10 hadis kursi. Hadis kursi ya. Jadi tak sempat melanjutkan kepada petikan 7, 8 dan 9. Kita semak saja petikan 10 pasal kemarin sudah dibicarakan. Allah berfirman dalam satu hadis kursi yang dirujuk di sini tafsir Al-Imam Ibnu Katsir. Wa izzati wa jalali, demi kebesaran dan keagungan zatku, kata Allah, inni la ahammu bi ahli al-ardi azaba, aku memang bermaksud menimpakan azab ke atas penduduk bumi. Allah melihat kerana penduduk bumi ini menurunkan azab, marah, murka. Fa iza nazartu ila umari buyuti, jika aku lihat orang yang rajin datang ke masjid, masih ada orang datang ke masjid, masih ada orang datang ke masjid, walaupun masjidnya lengang, tapi masih ada orang di masjid. Satu tu ya, kalau diperhatikan Allah, orang yang rajin datang ke masjid, umar buyuti wa ilal mutahabbina fiya, dan kepada orang yang saling berkasih sayang karenaku, jumpa di masjid karena saling mengasihi. Tapi kalau pergi ke masjid, tidak ada sentuhan kasih sayang antara satu dengan lain, tidak ada tegur, tidak ada salam, tidak ada senyum, tidak ada jazakallahu khaira, tidak ada barakallahu fiik, tidak ada uhibbuka fillah. Semuanya ini menyamai kasih sayang. Uhibbuka fillah, saya mencintai anda karena Allah. Jazakallahu khaira, barakallahu fiik. Kemudian saling mendoakan. Kalau saling mencintai, katanya, bila Allah melihat orang yang saling mencintai, orang yang rajin datang ke masjid. Yang ketiga apa? Wal mustaghfirina bil ashar, orang yang beristighfar di waktu sahur, sejam sebelum pergi ke masjid, setengah jam, 20 menit, 15 menit sebelum pergi ke masjid, ada masa duduk di atas sejadah beristighfar. Yang tiga golongan manusia ini, bila dilihat Allah yang tiga ini, katanya saraftu zalika anhum, Allah akan menjauhkan azab dari umat itu. Jadi mencegah azab COVID-19 macam mana? Imarahkan rumah Allah, imarahkan rumah Allah, penuhi rumah Allah, bawa saudara, bawa anak, bawa menantu, bawa ahli keluarga, gerakkan mereka. Berarti apa?
Kalau rumah Allah tidak didatangi, itulah mengundang Covid. La ilaha illallah. Yang kedua, menyemai kasih sayang di antara sesama. Subhanallah. Yang ketiga, beristighfar di waktu sahur. Bangunlah ya sejam sebelum ke masjid, setengah jam, duduk di atas sejadah solat, bacalah istighfar. Kemarin kita dah semak ya surah Ali Imran, ayat yang menyanjung orang yang beristighfar di waktu sahur. Kemarin sudah disemak. Patutnya ayat ini ditulis bisa cantik, dilekatkan di rumah, tunjukkan kepada istri, tengok di sini ya, Allah menyanjung orang yang bangun di waktu sahur. Tunjukkan kepada anak, menantu, anak cucu, tengoklah ya macam mana Allah menyanjung hambanya. Halaman 52 ayat 17. Ayo dibaca lagi ya. As-sabirina. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. As-sabirina was-sadiqin was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqin wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Yang di highlight ayat wal mustaghfirina bil ashar, orang yang beristighfar di waktu sahur. Di atas ayat 16 itu sebelum ayat 17 ada di sana istighfar. Rabbana innana amanna faghfir lana dzunubana wa qina azabannar. Ini bagus dibaca nih. Baca, hafal, baca dalam perjalanan ke masjid, baca Rabbana innana amanna faghfir lana dzunubana wa qina azabannar. Rabbana innana amanna faghfir lana dzunubana wa qina azabannar. Cantik sekali ya. Ataupun yang kita sebut berulang kali, halaman 49 ayat 285 penghujung suratul Baqarah, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Dan istighfar yang terbaik, istighfar di waktu sujud. Salatlah setengah jam sebelum ke masjid, 20 menit sebelum ke masjid, 1 jam sebelum ke masjid, sujudlah dan berdoa di waktu sujud, itu yang terbaiknya. Kita sudah ajar berulang kali zikir yang dibuat penekanan oleh baginda Rasulullah SAW dalam rukuk dan sujud. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfirli, subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfirli, subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfirli. Ada cerita sahabat Nabi Rasulullah SAW, istighfarnya unik. Apa istighfarnya? Rabbi amartani fa'ata'tuka wa hadza sahrun faghfirli. Ya Allah, engkau suruh aku bangun, aku sudah bangun. Ini sekarang waktu sahur, ya Allah, ampunlah dosaku. Itu istighfarnya. Rabbi amartani fa'ata'tuka wa hadza sahrun faghfirli. Ya Allah, engkau suruh aku bangun, aku dari tadi sudah bangun, ya Allah. Sudah setengah jam aku bersalat. Sekarang waktu sahur ini, ya Allah, waktu engkau menggesa menyuruh hamba-Mu beristighfar, ampunlah dosaku ya Allah. Itu yang tercatat dalam sejarah ya. Dalam tafsir Imam Qurtubi ada doa, tak silap Abdullah bin Mas'ud ya. Rabbi amartani fa'ata'tuka wa hadza sahrun faghfirli. Rabbi amartani fa'ata'tuka wa hadza sahrun faghfirli. Rabbi amartani fa'ata'tuka wa hadza sahrun faghfirli. Ya Allah, engkau suruh aku bangun, aku sudah bangun ya Allah, sudah siap. Sudah siap ya Allah. Ini waktu sahur, waktu mustajab, ampunlah dosaku. Terpulanglah ya. Mau baca penghulu istighfar boleh, kalau lancar ya. Mau baca astagfirullah pun tak apa. Tapi bezanya sangat berbeza antara astagfirullah dengan ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Karena astagfirullah untuk diri sendiri saja, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir menyeluruh ya, untuk keluarga, untuk masyarakat, untuk umat, untuk semuanya ya, semua yang layak mendapat istighfar. Mudah-mudahan Allah beri kita rahmat. Kita baca ghufranaka 10 kali sebelum mengakhiri majlis dengan niat untuk minta ampun kepada Allah bagi dosa diri, dosa pasangan hidup, dosa ahli keluarga, sanak saudara, sahabat andai, rakyat Kebaduli dan semua umat Islam yang hidup dan yang sudah meninggal. Itu uniknya istighfar ni ya, menyeluruh. Ayo 10 kali.
غفرانك ربنا وإليك المصير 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 اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين والناس أجمعين احفظنا من كل سوء ومن كل مكروه ارفع عنا البلاء والوباء والفحشاء والمنكر اللهم اصرف عنا البلاء والوباء والفحشاء والمنكر اللهم اصرف عنا البلاء والوباء والفحشاء والمنكر اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير الطف بنا فيما جرت به المقادير ويسر لنا كل خير وهيئ لنا كل الخير يا حي يا قيوم رحمتك نستغيث يا حي يا قيوم رحمتك نستغيث يا حي يا قيوم رحمتك نستغيث سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم إني أحبكم في الله وأستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.